Hebrew-te a lian 13. Sanggam bangin khat le khat ki-it tawntung un. Mikhualte zindo ding mangngilh kei un. Tua banga ahi pawlkhatte in a theih loh kalun vansawltakte a zindo uh ahi hi. Thongkiate tawh a kiakhawm bang le bawlsiatna a thuakte tawh nang mahmah a thuakkhawm bangin amaute na phawk den un. Numei pasal paktatnate khempeuh le angkawmte tungah Pasian in thu khen ding ahih manin mi khempeuh in kitenna pahtawi-in nupa lupna siangthosak uh hen. Pasian in, "Nang kong nusia kei ding a, nang kong taisan ngei kei ding hi," ci ahih manin sum ip lah luatna panin kikem unla, na neih zahzah uh tawh lungkim un. Tua ciangin eite in kimuang takin, "Topa in kei hong huhpa hi, ka lau kei ding hi. Mihing in kei bang hong cih thei ding ahi hiam?" i ci hi. Note tunga Pasian thu hong gen na makaite uh phawk gige un. Amaute nuntak zia pana hong piangkhiate ngaihsun unla, amau upna etteh un. Jesu Khrist zanni, tuni le a tawntungin kibang den hi. Thuhilhna tuamdangte khempeuh na kipimangsak kei un. A nete adingin kimanna a nei lo biakna ngeina ante sangin hehpihna hanga a kithahauhsak i lungtangte adingin a hoih hi. Eite in biakbuk sunga nasemte in a nek theih lohna biakna tau khat i nei hi. Tulpi in mawhna hanga biakna inn mun siangtho penah gante sisan paipih hi. Ahi hangin a luangte giahphual pualamah kihal hi. Tua mah tawh kibangin Jesu in ama sisan tungtawnin mite a sianthosak nadingin khuapi pualamah thuak khin zo hi. Tua ahih ciangin ama thuak maimawkna thuak dingin giahphual pua ama kiangah pai ni. Ahang in hih lai-ah a om den ding khuapi i nei kei a, ahi hangin hong tung ding khuapi i zong hi. Tua ahih manin Pasian tungah Jesu tungtawna phatna biakpiakna a ama min a lo mukte gah pia tawntung ni. A hoih sep ding le midangte hop ding mangngilh kei ni. Tua bang biakpiaknate tawh Pasian kilungkimsak hi. Na makaite uh thu mangin amau thuneihna ah ki-ap un. Amaute nasepna a pulak pelmawh ding mi bangin note hong vil uh ahi hi. Amau nasepnate ah van gik suak lo a, lungnopna a suah nadingin amaute thu na mang un. Tua hi kei leh no adingin phatuam lo ding hi. Ko ading thu hong ngetsak un. Lungsim kisuan takna nei lo le lam khempeuh ah pahtawi taka nuntak ding ka lunggulh lam uh ka telcian uh hi. A diakdiakin note kianga kong pai kik theih baih nading thu nong ngetsak ding uh kong thum hi. Tawntung thukhun sisan tungtawnin a lian thucingpa i Topa Jesu misi pana a thosak tua lemna Pasian in ama deihna sep nadingin a hoihna khempeuh note hong guanin Jesu Khrist tungtawnin eite sungah ama lungkimna bangbangin hong sem henla, ama tungah a tawntungin minthanna om den ta hen. Amen. Sanggamte aw, laikhak tomno khata kong gelh ahih manin kong hanthawnnate nong thuakzawh ding uh kong thum hi. I sanggampa Timoti kikhahkhia zo cih na theih ding uh ka deih hi. Amah hong tun baih leh no tawh kimu dingin kong paikhawm ding uh hi. Na makaite khempeuh uh le Pasian mite khempeuh na hopihsak un. Italy pana mite in hong hopihna uh hong khak uh hi. Note khempeuh tawh hehpihna om ta hen.